Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdui, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr shir ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdui, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr shir ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur saqdawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr saqdawq ghov ni. Hae iqnan tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-euq mae laer taq-ir dawq nar, พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ laer aer-eu garkawv uqdzan taq-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf mawf mir-a. Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-euq mae laer aer sher. Nawr Jaceuq-eu sanqbof deuvma 16 deuvzaq 11 lafkhoer aertaq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi-aq laqkhaq caer-eu jeq byan-awr nae, aqyawf armar paw-aq lurgha caergha-eu jeq byan-eu mae laer aertaq. Aqmeq. Teumirnae aqdui aqyawf naeq-aer cawqcawq ngae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq za-eu mae. Miqyaer-aq, myavpyawq mrtuf taq-awr nae nuima paer-eu Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer-aq, laqkhaq caer-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Nymrpuq-aq, laqkhaq caer lar mya-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq deuq, teumirnae aqmyanluf laqkhaq caer nya ma nae, aqmyanluf laqkhaq caer-eu aer nga laer-aq, tsawruq lof-aer yawqjawr navluf haqha harha uir uir-eu cawqgar aer maqngeur de. Yawjeq majeq haeq heugar, aqbur yaer Miqyaer naeq-aer uqjawr ler-eu mirnae, aqduimaf arcuiv-aq ghawqshaq ghae mawf mya, myavbir dov mawf mya. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya ma. Miqyaer aqdui-euq nuima lafkhoer lavuir naeqlaf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqbur yaer mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu khoer ghaqdoer doer doer-aer navnav shaq-eu zalar-euq mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqyawf-euq laqkhaq caer-eu jawrduq-anr bijawr lar mawf-eu mirnae, aqbur Miqyaer, aqbur yaer laqkhaq caer-eu jawrduq jawrler-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, myavbir dov mawf ngae khawf, ghawqshaq ghae mawf ngae khawf, Kalizaq laqkhaq caer-eu aer-aq, nuima lafkhoer zifdan ni noeqtmq-eu jeq maqbyov-ir-eu, nuima lafkhoer zifdan ni Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq cawba nya-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq ngaeqghae nya-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq bi taqler nya-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq zanqnaeq laf nya-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq nuisar bif-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq naef saqdaq-anr bi ghaqler naeqlaf-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq cawba nya Miqyaer mae, bibuq-ir nya Miqyaer mae, kakhof nya Miqyaer mae laer siqduq ngae, nuima lafkhoer zifdan ni Miqyaer-anr noeqtmq-awr nae laqkhaq caer nya ma. Aqmeq. Teumirnae, nawr tiqjeqpaq-anr khanqlanr luf le laq, tiqjeq nav nuima maqsar-eu jeq jav la laq, tiqjeqpaq baqdanae laqkhaq maqcaer nya la laq. Iqnan Miqyaer-euq dawq dzawgeuf-awr nae, Miqyaer nae nawq-euq nuima saflar-anr bi lavuir-awq. Aermawf-aq, noeqtmq-eu jeq bi jav lar-awq. Nuima bizif lar-awq. Nuima pyarlar kuqluf-aer nuisar maqza-eu khoer, Miqyaer nae nawq-anr nuisar bibif naeq-a. Aqmeq. Heudawq-aq, Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-euq mae. พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ Heudawq-aq, saqlar nae ngaeq-eu dawq-aq, aqdir aernar, ardanqbae ngae saqlar maqjan-eu lafkhoer uir-aq, ngar tiq yar khof dawqpae pae lar gar, zaqyo tiq ghaq ya ciq mae aer-eu aqjox pyeuflar nya gar aer-a le. Maqpyeuf le nya, maqpyeuf le nya, maqjan-eu lafkhoer uir-aq. Aerlaw hawrkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr noeqmuiq-eu lafkhoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, ngeur law hawr ngaq ngeur, ngeur law hawr ngaq ngeur. Ngaq-euq ghaq nae maqjawr le nya khawf, ngar maqbaw aqma pyeuf-eu khawf, Aqbyaqhaq maqbaw aqda pyeuf-eu khawf, shirtaw taeqle-eu khawf, zaqya ciq-eu mirnae Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-eu nga laer laqkhaq caer nya lar. Aqmeq. Teumirnae, nawr nawq-eu ghaq nae, nawq nae laejae-awr nae maqmr pyeuf nya, nawq nae maqmr dov nya-eu jeq, aerkhawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer aqyawf aertaq-euq lof-aer mrbyan naeqlaf-awr nae, nawq-anr lavuir naeqlaf taef-a. Nawq-anr laqkhaq tiqpov parbi caelar taef-a. Aqmeq. Teumirnae heugar kawv-anr tafler nae aqduimaf tiqkawv lof-aer hawghae ma. Heu-aq Miqyaer-euq dawqmaeq naeqlaf-euq mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 tiqkawv lof-aer aer ma. Tiq nyiq smr, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Tiqpov siq, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Taq-aer dawq aqjox aer nga laer, ผู้ใส่ใจพระวจนะจะเจริญรุ่งเรือง Aqjeq laer? Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq deuq-aq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a laer aertaq. Ngar sharnoeq ngae Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf nya. Ngar tiqjeq janr le, Miqyaer-euq dawq-anr povtser le. Ngar Miqyaer-euq dawq-anr gaqnya. Heqbyaer dawq-anr nae khawf, Heqlaqsar dawq-anr nae khawf, Taiq dawq-anr nae khawf dzaw, Paqlav dawq-anr nae khawf dzaw, Aqkaq dawq-anr nae khawf povtser. Iqnan ngaq-euq daefzir yawmuiq jeq laer aernya-eu jeq-aq, aqjeq-eu mirnae la laer aernar, ngaq-euq sarkir-aq heulof ma. Ngar Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu mirnae, Miqyaer ngaq-anr bimuiq bidzaq lar, ngaq-anr yawmuiq jeq biza naeqlaf-euq mae. Nawq-eu daefzir-anr khawf de, nawr Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq-aer povtser nar, nawr yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. ขอให้เราใส่ใจแสวงหาเรียนรู้พระวจนะคำของพระเจ้า เพื่อเราจะพบสิ่งดี และเพื่อที่เราจะเจริญรุ่งเรือง Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Taq-aer dawq, ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Aqmeq. Daeq teumirnae, iqnan Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr povtser ma. Miqyaer yawqghaq navluf-anr laqkhaq bi caer mawf-a. Miqyaer yawqghaq navluf-anr lavuir naeq mawf-a. Miqyaer yawqghaq navluf-anr aqyawf-euq yawmuiq jeq biza mawf-a. Narhaq ghae ngae, nyiq pav birnya, yawbae pav deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-a mqmir garkawv, deuvma 12-anr nae 50 keuvni-a Irsaqleqlav garkawv, deuvma 1-anr nae 2-anr keuvni aqjeq garkawv nga, mqbae mirbae bae-euq garkawv arlawq. Deuvma 3-anr nae 5-anr keuvni, tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv, 6-anr nae 9-anr keuvni, Noraq hawr-eu lawqlawqma-euq garkawv, deuvma 10-anr nae 11-anr keuvni, Baqburloq nymrgor ma-euq garkawv arlawq. Deuvma 12-anr nae 23 keuvni-aq, tsawrhuiq tsawrma Aqbyaqhaq-euq daefzir Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Hae iqnan tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-euq mae laer taq-ir dawq nar, พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ laer aer-eu garkawv uqdzan taq-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf mawf mir-a. Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-euq mae laer aer sher. Nawr Jaceuq-eu sanqbof deuvma 16 deuvzaq 11 lafkhoer aertaq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi-aq laqkhaq caer-eu jeq byan-awr nae, aqyawf armar paw-aq lurgha caergha-eu jeq byan-eu mae laer aertaq. Aqmeq. Teumirnae aqdui aqyawf naeq-aer cawqcawq ngae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq za-euq mae. Miqyaer-aq, myavpyawq mrtuf taq-awr nae nuima paer-eu Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer-aq, laqkhaq caer-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Yurpuq-aq, laqkhaq caer lar-euq mir-a. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq deuq Teumirnae aqmyanluf laqkhaq caer nya ma nae, aqmyanluf laqkhaq caer-eu aer nga laer-aq, tsawruq lof-aer yawqjawr navluf haqha harha uir uir-eu can gar aer maqngeur-a de. Yawjeq majeq haeq heugar, aqbur yaer Miqyaer nae uqjawr ler-eu mirnae, aqduimaf arcuiv-aq ghawqshaq ghae mawf mya, myavbir dov mawf mya. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya ma. Miqyaer aqdui-euq nuima lafkhoer lavuir naeqlaf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqbur yaer mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu khoer ghaqdoer doer doer-aer navnav shaq-eu zalar-euq mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqyawf-euq laqkhaq caer-eu jawrduq-anr bijawr lar mawf-eu mirnae, aqbur Miqyaer, aqbur yaer laqkhaq caer-eu jawrduq jawrler-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, myavbir dov mawf ngae khawf, ghawqshaq ghae mawf ngae khawf, Kalizaq laqkhaq caer-eu aer-aq, nuima lafkhoer zifdan ni noeqtmq-eu jeq maqbyov-ir-eu, nuima lafkhoer zifdan ni Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq cawba nya-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq ngaeqghae nya-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq bi taqler nya-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq zanqnaeq laf nya-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq nuisar bif-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq naef saqdaq-anr bi ghaqler naeqlaf-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq cawba nya-eu Miqyaer mae, bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae, kakhof nya-eu Miqyaer mae laer siqduq ngae, nuima lafkhoer zifdan ni Miqyaer-anr noeqtmq-awr nae laqkhaq caer nya ma. Aqmeq. Teumirnae, nawr tiqjeqpaq-anr khanqlanr luf le laq, tiqjeq nav nuima maqsar-eu jeq jav la laq, tiqjeqpaq baqdanae laqkhaq maqcaer nya la laq. Iqnan Miqyaer-euq dawq dzawgeuf-awr nae, Miqyaer nae nawq-euq nuima saflar-anr bi lavuir-awq. Aermawf-aq, noeqtmq-eu jeq bi jav lar-awq. Nuima bizif lar-awq. Nuima pyarlar kuqluf-aer nuisar maqza-eu khoer, Miqyaer nae nawq-anr nuisar bibif naeq-a. Aqmeq. Heudawq-aq, Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-euq mae. พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ Heudawq-aq, saqlar nae ngaeq-eu dawq-aq, aqdir aernar, ardanqbae ngae saqlar maqjan-eu lafkhoer uir-aq, ngar tiq yar khof dawqpae pae lar gar, zaqyo tiq ghaq ya ciq mae aer-eu aqjox pyeuflar-ir nya gar aer-a le. Maqpyeufler nya, maqpyeufler nya, maqjan-eu lafkhoer uir-aq. Aerlaw hawrkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr noeqmuiq-eu lafkhoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, ngeur law hawr ngaq ngeur, ngeur law hawr ngaq ngeur. Ngaq-euq ghaq nae maqjawr le nya khawf, ngar maqbaw aqma pyeuf-eu khawf, Aqbyaqhaq maqbaw aqda pyeuf-eu khawf, shirtaw taeqle-eu khawf, zaqya ciq-eu mirnae Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-euq nga laer laqkhaq caer nya lar. Aqmeq. Teumirnae, nawr nawq-eu ghaq nae, nawq nae laejae-awr nae maqmr pyeuf nya, nawq nae maqmr dov nya-eu jeq, aerkhawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer aqyawf aertaq-euq lof-aer mrbyan naeqlaf-awr nae, nawq-anr lavuir naeqlaf taef-a. Nawq-anr laqkhaq tiqpov parbi caerlar taef-a. Aqmeq. Teumirnae heugar kawv-anr tafler nae aqduimaf tiqkawv lof-aer haw ghae ma. Heu-aq Miqyaer-euq dawqmaeq naeqlaf-euq mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 21 kawv lof-aer aer ma. Tiq nyiq smr, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Tiqpov siq, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Taq-aer dawq aqjox aer nga laer, ผู้ใส่ใจพระวจนะจะเจริญรุ่งเรือง Aqjeq laer, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq deuq-aq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a laer aertaq. Ngar sharnoeq ngae Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf nya. Ngar tiqjeq janr le, Miqyaer-euq dawq-anr povtser le. Ngar Miqyaer-euq dawq-anr gaqnya. Heqbyaer dawq-anr nae khawf, Heqlaqsar dawq-anr nae khawf, Taiq dawq-anr nae khawf dzaw, Paqlaq dawq-anr nae khawf dzaw, Aqkaq dawq-anr nae khawf povtser. Iqnan ngaq-euq daefzir yawmuiq jeq laer aernya-eu jeq-aq, aqjeq-eu mirnae la laer aernar, ngaq-euq sarkir-aq heulof ma. Ngar Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu mirnae, Miqyaer ngaq-anr bimuiq bidzaq lar, ngaq-anr yawmuiq jeq biza naeqlaf-euq mae. Nawq-eu daefzir-anr khawf de, nawr Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq-aer povtser nar, nawr yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. ขอให้เราใส่ใจแสวงหาเรียนรู้พระวจนะคำของพระเจ้า เพื่อเราจะพบสิ่งดี และเพื่อที่เราจะเจริญรุ่งเรือง Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, Aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ไทย dawq, ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาห์เวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Aqmeq. Daef teumirnae, haeq iqnan Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr povtser ma. Miqyaer yawqghaq navluf-anr laqkhaq bi caer mawf-a. Miqyaer yawqghaq navluf-anr lavuir naeq mawf-a. Miqyaer yawqghaq navluf-anr aqyawf-euq yawmuiq jeq biza mawf-a. Nar hawghae ngae, nyiq pav bir nya, yawbae pav deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-a mqmir garkawv, deuvma 12-anr nae 50 keuvni-a Irsaqleqlav garkawv, deuvma 1-anr nae 2-anr keuvni aqjeq garkawv nga, mqbae mir baebae-euq garkawv arlawq. Deuvma 3-anr nae 5-anr keuvni tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv, 6-anr nae 9-anr keuvni Noraq hawr-eu lawqlawqma-euq garkawv, deuvma 10-anr nae 11-anr keuvni Baqburloq nymrgor ma-euq garkawv arlawq. Deuvma 12-anr nae 23-anr keuvni-aq tsawrhuiq tsawrma Aqbyaqhaq-euq daefzir garkawv mae. Nar deuvma 24-anr nae 26-anr keuvni-aq Irtsav-euq daefzir, deuvma 27-anr nae 35-anr keuvni-aq Yaqkov-euq daefzir, deuvma 37-anr nae 50 keuvni-aq Yorsaev-euq daefzir. Teumirnae iqnan aqduimaf Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr garkawv-anr jawrluf le siq arlawq. Deuvma 21-anr de. Teumirnae aqyawf-euq garkawv yadzaw-eu ghaq deuvma nyiq deuv jav nga siq. Iqnan-aq, deuvma 21 Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-euq mae laer saqlar nae ngaeq-eu dawq. Deuvma 22-aq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr huiq-eu tser mr-eu jeq. Tser mr-aq, aqyawf-euq zaqyo lawrnaeq lar. Deuvma 23-aq, saqlar zirjir-euq garkawv arlawq. Aerkhawf, nymq-mr haeq gar garkawv uqdzan-anr heugar ir ma. Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-euq mae laer tiqpov par aer sher. พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ Hae, dawrnaq-aer ya aer nar, aqsurghaq nawq-anr lavngoer-eu laer laejae-eu tsaq. ใครนะที่พยายามจะทำให้เราร้องไห้ De, teumirnae, aqdui Miqyaer-aq aqdui-anr laqkhaq bi caer lar mawf-eu Miqyaer mae laer yasiq nya. Dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 12 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, noeqtmq-eu jeq bi gheu naq ngae, nuima narlar-eu mae. Aerkhawf, geufmawf-eu jeq za-euq-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr pyeuf-eu mae. Hae, Aqbyaqhaq hawr Saqlar Miqyaer nae kur-awr nae dovlar ngaq. Aqbyaqhaq 75 khof khawf ngae, arlawq, aqyawf-anr zaq bijawr le ma, mirtsaq bif ma, aqyawf-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma, tsawrmyanr bidov ma laer nardawq laf-eu khoer, 25 khof dawq keuv laf ngaq. Khoer yawkaq-anr aqyawfnyaf-euq daefzir jir tsawqtoeq tsawqdav jav mae. Aqbyaqhaq, Saqlar anqdzaq paq-aer nyiq pov tsaqlar. Aqbyaqhaq maqnyir sheuq-a. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr jawr-ir laer maqaer gar jawr-ir-euq mirnae gardzaq garkawv khawf dovlar-a arlawq. Aerlaw hawrkhawf, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer aqyawf-anr zaqyo tiq ghaq biciq-euq mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq Lawquir laer kur-a de. Li uir laer khawf aer-awq. Uir-eu ghaq laer khawf aer-awq. Aerkhawf ni, yaerbof lafkhoer-aq Irtsav laer kurtaq. Irtsav laer aernar Heqbyaer dawq-aq uir-eu laer aermawf nga. Teumirnae aqkaq dawq nae aernar aqjeq laer kur nga laer. Lawquir maqngeur nar li uir. Maqngeur nar de laqkhaq bi caer mawf nar, lawquir, li uir, bur uir, miq uir laer khawf yakuir-eu jeq nga arlawq. De, ok. Haegar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq garkawv tafler nae Jaceuq-eu sanqbof 126 deuvzaq 2 lafkhoer boftaq. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer aerdawq maqgaq ler mirnae aqcawq nae bi deuvghaq-awr nae, aqcawq mirkhanq-anr bi nyaef byov ghae-aq. Aerkhawf aryamq tsaqlar ngae aqyawfmaf nuinanq nuiyu taq-awr Miqyaer-anr sharpov ngae tiqjawr, aqyawfmaf-anr Irsaqleqlav mirkhanq-anr par sheuqkhof laf. Khoermirnae haegar Jaceuq-eu sanqbof deuvma 126 deuvzaq 2 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Aqdui-euq maeqlar dawqcar car-awr, aqdui-euq khaqmae tiqbyan ni maqnaqler uir-euq ma. Khoerngae, mirkhanq-eu tsawrjeuq deuq aer-eu, Ya'we Miqyaer nae aqyawfmaf-euq gharduq huiq-eu jeq mr-euq nga. Haleluya! De ngar yaerdawq khawqnymr noeqmawr ngae, uiyoer lar nya, laqkhaq caer lar nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer yaerdawq khawqnymr gharduq gar yawhuiq jeq mrnaeq laf mae. Aqmeq. Huiq-eu gar mrnaeq laf-euq mae. Tiqnan ngaq-euq cawq maqmawr ghawqmya khof dzeur-ir-awr nae dawqdae gha lar. Nar lar ur-awr nae haw haw-aer gardzer paw haw haw-aer nae, ngaq-anr maqhaw ni aer ma, kharngeur gar nymr haw haw-aer-a. Nawr maqngeur nga, nawr maqngeur nga. Ardanqbae ngae ngar tiqjeq maqnoeq-a. Aerkhawf par ngaeq pov par ngaeq laf nawq, nawr maqngeur nga, nawr maqngeur nga laer baq haw haw-aer lawr. Heumyav pov-aer keuv laf nar ngaq-euq nuima maqsar lar nya, aqjeq laer aermawf-eu jeq pyeuf-a teu. Nawr maqngeur nga, nawr maqngeur nga laer aer aer jawr-a yawf. Nawr maqngeur nga, nawr maqngeur nga laer aer aer yawf-a le. Nar khoerlof-aer aer jawr nar ngaq-euq nuima suqsaq lar-eu beu, ngaq-euq nuima maqsar lar-eu aqjeq laer aer lar ghae la. Nar arsaq saqlar ngae, nawr maqngeur nga, Miqyaer nga laer. Aqbyaqhaq maqngeur-a, Miqyaer-a. Saqlar maqngeur-a, Miqyaer-a. Aqbyaqhaq 100 khof khawvlar gar zaq maqpar jawrle nya, shir-eu lof-aer dur-a laer aertaq-a. Teumirnae Aqbyaqhaq nae jawrle-euq maqngeur-a, Miqyaer nae bijawrle-a. Saqlar khawf maqmawr aqma, aqyawf nae jawrle-euq maqngeur-a, Miqyaer nae bijawrle-a. Nawr maqngeur-a, Miqyaer mae. Teumirnae aqdui-euq yawmuiq baqdanae maqngeur-a, Miqyaer baqdanae-a. Arlawq teumirnae Miqyaer-anr haeq heu mae heulof noeqmawr ngae, Miqyaer aqdui-anr laqkhaq bi caer lar, aqdui-anr uirlar naeqlar, ngar maqngeur, Miqyaer mae, ngar maqngeur, Miqyaer mae laer aer sher. Tiqpov siq. Haeq heulof-aer nawr laqkhaq maqcaer ngae tov laer aer sher. Ngaq pov aer ngae maqcaer nar 10 pov aer-awq. 10 pov aer ngae laqkhaq maqcaer lar nar armyav pov aer-eu. 100 pov aer ngae maqcaer lar ma-aer ngar jawrgar lar. Caer lar mae. Aqduimaf aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer lar aernar, Miqyaer maqngeur-a, ngar le, ngar le, ngar le, ngar le laer aer mirnae, naef saqdaq noeqtaq nya ve lar. Yawr, aqyawf laer, ngar, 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 ngaq pov ngaeq ve yawf-aer, khoerlof ghae ve laer, Miqyaer nae aqyawf taq mq khoertav jawr ve, aqyawf taq baedov ghae ve le yawf-aer, or, khoerngae pov laer aqyawf laqkhaq maqpar caer ve yawf-aer, nawr aqjeq ghae-eu laqkhaq maqcaer lar aernar, nawr yawqha-anr yawqha dawqpae taq mirnae, ngar yawqha-anr yawqha dawqpae taq ngae laqkhaq maqcaer nya. Aerkhawf Miqyaer-anr dawqpae taq ngae laqkhaq caer nya ma. Ngar maqngeur, Miqyaer mae. Armyawf khawf uir nya ngae keuv-aer, maquir nya mar-iq arlawq, par geuf nya nga teu-aq arlawq. Hae, dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 22 tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Nuima laqkhaq caer-eu jeq-aq, javghaq lof-aer muiq-eu mae. Tiqpov siq. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok, nuima-anr arcuiv tsiqshawr-eu myanr nymr pov-a lawq. Ok. Haesher aqyawf ghaq aqyawf-aer uir nya laer hawmuiq dzaeqlar-aq le yawqghaq yawq. Nawmaf-iq uir ngae hawmuiq dzaeq-a laer aernaeq sher nawq-a, car ma jawr-eu nga. Ok. Teumirnae uir uir jawrpaq nya teu-aq arlawq. Maquir ni jawrpaq maqngeur nga. Aqmeq. Ok, tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Maquir-euq arnan-aq smq-eu arnan mae. วันที่ไม่ได้หัวเราะคือวันที่สูญเสีย เป็นวันที่เสียเปล่า แต่ถ้าวันไหนที่เราได้หัวเราะ มีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า เป็นวันที่เรามีกำไร arlawq. Nyiq, tiq nyiq smr. Mawrdo-anr ircuf nae yadzuif shawr-eu lof-aer, nuima-anr uir-eu jeq nae yatsiq shawr-eu mae. De, mawrdo-aq ircuf nae yadzuif shawr-a jeq, yatsiq shawr-a jeq. Aerkhawf nuima panqlar paevlar nya laqkhaq maqcaer ni byov-ir ngae tiqjawr, uir-eu jeq nae tsiqshawr. Smr, shaqzanq larghov-anr khovlar ngae, uir-eu gar yagaq nar caevbyov-eu mae. Shaqzanq de, larghov-anr khovlar taef-aer pyawq-a teu arlawq. Aerkhawf nawr Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer uir uir jawr nar aqjeq aqjeq laer caevbyov ghae-eu mae laer aertaq arlawq. Laqkhaq caer-eu mirnae uir-eu maqngeur-eu, uir nar laqkhaq caerlar-eu mae. Laqkhaq caerlar-awr nae uir-eu gar taef-aer taqdawq. Uir-awr nae laqkhaq bi caerlar-awq. Aqmeq. Daeq khoerjeq Miqyaer-euq yawmuiq-anr noeqkeuv-awr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf-eu gar ngeur nar, ngar aqmyan uiyoer par uiyoer lar nga aernar, yawqha-euq yawlaf-anr noeqkeuv ngae uiyoer lar nya. Maqaer naeq ngaq yawlaf aqjeq jeq jav le. Ngar taef yurtaq-awr nae noeqkeuv-awr nae uiuir-aer, ngar heulof-aer laf khawf Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf-euq mae laer noeqkeuv ngae ngaq-anr uiyoer lar nya, laqkhaq caer lar nya. Miqyaer yawmuiq mirnae, aqmeq. Teumirnae, nawr de, nawr yawqha-euq yawlaf-anr noeqkeuv ngae uiyoer lar taef-a. Nawq yawqha yawlaf-anr noeqkeuv ngae ghaq maqya baq-ir ni Miqyaer-euq yawmuiq-anr noeqkeuv-awq lawr. Aqmeq. Ok. Ngaq, gardzaq garkawv-anr uirnya-eu tsawrhaq, uir-eu jeq maqjav-eu maqbaw-a. Teumirnae gardzaq garkawv-anr uirdzaw haw. Arlawq khoerjeq zaqmiq aqbur yawbymr ghaq, dawqdaq deuvma 31 khoer gar yaerbof lafkhoer aertaq, aqyawf shaqzanq keuvle gar maqguv ni uirhaw naeq-eu mae laer aertaq. Teumirnae gardzaq garkawv-anr uirnya nar, aqdui uir-eu jeq maqjav-eu tiqjawr maqbaw-a. De teumirnae gardzaq garkawv nae taqbi ghaq lar, uir-eu jeq nae gardzaq garkawv-anr ghaqler-awq. Aqdir ghaqkaq caer-awr uirnya ni aer sheq. Aqdir ghaqkaq caer-awr nae uirnya ni heu-aq, shawr-eu gmq-awr siq-eu Miqyaer nae oe-euq jeq ghaqkaq caer-eu jeq, Miqyaer nae oe-eu uir-eu jeq, yawshawr saflar-eu arsiq, yawshawr saflar arsiq-aq, yawbae smr siq aqjeq-aq gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq laer aertaq-euq mae. Teumirnae laqkhaq caer-eu heu-aq, Miqyaer aqdui-anr biza mawf-eu, aqdui-anr bisiq le mawf-eu, yawshawr saflar arsiq nyiq siq tiqsiq nga laqkhaq caer jeq. Teu-aq, aqdir laqkhaq caer jeq, aqdir uir-eu jeq pyeuf. Miqyaer nuima tsaq-awr aqkar shir-eu zif-awr beu, aqcawq khawf hawkeuv dzawgeuf-awr aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf-eu uir-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae aqdir laqkhaq caer-awr uirnya ni aqjox yaghae la aernar, ardanqbae jeq-aq, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer sarjax mrbyan mae laer byajan-a lawq. พระเจ้าทำตามพระสัญญาในเวลาของพระองค์ Heulof-aer jan nar, aqdui aqdir laqkhaq caer-eu jeq, laqkhaq caer-awr nae uirnya. Heugar ngaq nae maeqtiq pov-aer cawsher, Miqyaer-aq, tiqpov siq, Miqyaer-aq, aryamq tsaq ngae sarjax mrbyan-eu mae. Aqmeq. Hae, Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Nawnyaf zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aertaq-euq lof-aer, Miqyaer-euq aryamq-anr noeqyaf-eu heu ngae yamq-anr bijawr le ma laer aer-eu lof-aer, Aqbyaqhaq hawr Saqlar gharduq Miqyaer zaqyo tiq ghaq bidaef le-awr nae, aqyawf-anr aqjeq myanrnaeq-a laer, lawqguir laer myanrnaeq-a, irtsav laer myanrnaeq-a, arlawq. Ok. 2 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 21 kawvlawr deuvma 1 23, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawqtawvluf, Kali-euq lafkhoer ngeur-eu jeq taefmae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ngae, Kali-euq lafkhoer Aqmeq laer aer-eu mae. Ngeur-eu jeq taefmae laer jeq. Aqmeq laer aer ma. Aqjeq ngeur-awr nae aqjeq-anr Aqmeq laer aer-eu. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr lawr. Miqyaer nae aertaq-eu, aqyawf mrma aertaq-eu jeq-anr lawr. Hae, Ermaqnoeqlar Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20-aer, ngar nawmaf naeq-aer mirtsaq arsaq saq ngae keuvni jawr ma laer aer-eu lawr. Yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr ma laer aer-eu lawr. Aqmeq. Hae, khoermae, Miqyaer nae aer-eu khoer-aq, ngeur mae, tsaq mae, ngar khoerlof-aer mrbyan mae, Aqmeq laer aer nya mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nae aertaq-eu jeq-aq, yapyeuf lar-eu mae, arlawq. Erpersu deuvma 3 deuvzaq 21 kawvlawr deuv kar-eu tiq nyiq smr, aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr, aqdui sharnoeq-awr tanqshar nya-eu navmaqtser, ardzaeq paw-aer tiqbyan tiqlof mrpyeuf nya-eu Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr kar-eu. Miqyaer-aq, aqdui sharnoeq nya-eu navmaqtser, aqdui sharnya-eu navmaqtser, aqyawf aqdui-anr bifnaeq laf nya-eu mae laer aer-eu mae. Aqmeq. Teughaq jeq ngar, yaerdawq nymr par uvlar. Heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Ngar ardanqbae ngae heulof-aer maqnoeq keuv puq-aq heunav nar, heunav nar-aer maqshar puq-aq. Aerlawr khawf, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu gar jan-awr nae cantae ngae, tiqjeq sar tiqjeq Miqyaer mr byanlar nar gar yamawr-eu mae. Nymq-mr tiqkaq tiqkawv lof-aer gui ghae ma de, heugar tiqkawv lof tur-awr nae gui kar-eu aqdui irnov, ardanqbae sanqbof deuvma 21 deuvzaq 1-anr nae tiqkawv lof gui ghae ma de, aqmyanni yadui mirnae. Ardanqbae sanqbof deuvma 21 deuvzaq 1-anr nae tiqjeq smr, khoerngae, Ya'we Miqyaer saflar aernaeq-eu lof-aer, oeqmawr aqyawf nae saflar kharngaeq taq-eu lof-aer, Ya'we Miqyaer mr-euq mae. Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq aryamq keuvlar ngae, saflar aqnyir bi ler-awr, tsawrmawq mawqle-euq Aqbyaqhaq-anr zaqyo tiq ghaq bawqnaeq-euq mae. Aqbyaqhaq daefle-euq aqyawf-euq zaqyo, saflar nae aqyawf-anr bawqnaeq-euq zaqyo-anr, tsawrmyanr Irtsav laer kurnaeq-euq mae. Khoernar, Irtsav daefle-euq 8 nan byanlar ngae, Miqyaer nae aqyawf-anr dawq bif-eu lof-aer, Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqyo Irtsav-anr bawqkhov daeqdzaq yaeqnaeq-euq mae. Guitawf-aer ma tiqjeq smr, aqyawf-euq zaqyo Irtsav daefle ngae, Aqbyaqhaq 100 khof kawvlar-euq mae. Khoerngae, saflar aer-eu, Miqyaer ngaq-anr lavduir naeqlaf-euq mae. Kharya gaq-eu tsawrhaq deuq khawf, ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer ur taef-a. Saflar kar-eu, saflar zaq-anr aqcoer bidawr taef-a laer, Aqbyaqhaq-anr aqsurghaq aernaeq-eu la? Aerkhawf, aqyawf tsawrmawq mawqle ngae, ngar zaqyo tiq ghaq bawqnaeq-euq ma. Hae, aryamq tsaqlar ngae, Ya'we Miqyaer aernar pyeufnya-eu Miqyaer, arlawq pyeufnya-eu Miqyaer, aqyawf nae kharngaeq taq-eu lof-aer, kharngaeq taq-eu lof-aer, oe-awr nae tsaqtsov taq-eu aryamq-anr, aryamq tsaqlar ngae, aryamq byanlar ngae, zaqyo tiq ghaq ciq-eu mae. Saflar arlawq. Teumirnae saflar laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer nymr pov-aq, Irtsav laer myanrnaeq-eu khoer-aq, uir-eu laqkhaq caer-eu lawq-uir, li-uir, aqkaq yamyanr lawnmr arlawq, laqkhaq caer-eu lafkhoer heulof myanrnaeq-eu mae. Nar, daefle-awr nae 8 nan byanlar ngae-aq, bawkhov maeqdzaq yaeqnaeq-eu mae laer-eu teu nar, zanrsanrkhof arlawq Miqyaer nae bifnaeq-eu lof-aer aqyawfnyaf mrbyan-eu mae. Khoerngae yamq-anr Aqbyaqhaq armyav arkhof khawf nga laer, 100 khof khawf-eu arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq-euq ghaq baqdanae jawrle-euq mae laq? Maqngeur-a, Miqyaer-euq baoq baqdanae jawrle-aq arlawq. Teumirnae saflar aqjeq laer aer-a laer, Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-euq mae. Tiqpov siq. Aqjeq laer? Aqjeq laer? Aqmeq. Miqyaer nawq-anr lavuir naeqlaf mawf mae de. Aqgeu dzerdzaq-anr aqjeq nae lavuir naeqlaf-eu luf-eu nga. Miqyaer nawq-anr aqjeq nae laqkhaq bi caerlar luf-eu nga laer nawr hawdov-awr nae uir-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqmeq. De, nar, zaqciq-awr nae aqyawfnyaf laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu mae arlawq. Teumirnae heu-aq, aqdir laqkhaq caer-awr uirnya ni aryamq tsaq ngae, aqjeq laer Miqyaer sarjax mrbyan-euq mae. Tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, aryamq tsaq ngae Miqyaer sarjax mrbyan-euq mae. Taq-aer dawq. Hae, Miqyaer Aqbyaqhaq hawr-eu saflar-anr huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf pyeuflar ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Aerkhawf, 25 khof byanni zaq tiq ghaq-iq maqjawr le-euq mirnae, arlawq, aqyawfnyaf laqkhaq teunav nav maqcaer mawf-a. Mirtsaq khawf bifnaeq ma laer, Kaqnaq mirtsaq khoer lawr maqza siq. Tsawrjeuq bimyaq lar ma. Aqbyaqhaq-anr aqda bigeuf ma aermawf-aq, zaq bijawr le ma. Nar teumirnae Aqbyaqhaq noeq-a, ngaq-anr nae bijawr le nar beu, Saqlar aer-eu lof-aer maqnyir baqdanae jawrle-eu khawf ngeur-eu jeq nga laer noeq-eu khoer tsaq mae laq? Maqtsaq-a. Miqyaer tsaq tsov nae ya aer-eu aqjeq nga laer aernar, saqlar aqma yageuf-eu mae. Saqlar or nae yajawr le-a, yawqghaq yawq nae maqngeur-eu. Teumirnae, haeq heu mae, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer pyeuflar-eu khoer-aq, Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 mqtav ghaqkhaer nae Maqli-anr aernaeq-eu dawq aqjeq laer aer-a laer, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Tiqpov siq. Miqyaer yawqjeq navluf janrnya mae. Teumirnae, nawr noeq ngae, nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq jeq aqjox dovlar nya-eu, ngaq-euq daefzir nae yawmuiq jeq maqdovlar nya laer noeq-eu khoer, Miqyaer-anr jan-awq. Miqyaer yawmuiq jeq bidovlar nya mae. Gaqlaqtiv deuvma 4 deuvzaq 4 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aryamq byanlar ngae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr bi oe-awr, zaqmiq aqbur-anr nae bidaef le-euq mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr aerkeuv-eu mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer aqyawf jeq aqyawf-euq aryamq jav nga. Aryamq tsaqlar ngae, aryamq byanlar ngae, Miqyaer nae aertaq-eu jeq Miqyaer mrbyan-eu mae. Miqyaer aqyawf nae aertaq-eu jeq aqyawf maqmr-aer maqjanr-aer maqghae-a. Arlawq, teumirnae haeq heu mae. Nawr aqdir aqmar laqkhaq caer mawf nar, Miqyaer ngaq-anr aqjeq laer sarjax dzaqtaq-euq la laer yasiq nya-awr, nuijan anr-awr nae aqyawf-euq aryamq-anr yadawq-a. Arlawq, Aqbyaqhaq hawr-eu saqlar aryamq tsaq ngae zaq ya ciq-awr laqkhaq caer duidui-eu mae. Arlawq, dzawrgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, aqdir laqkhaq caer-eu lafkhoer uirnya ni aqjox yaghae la aernar, shiqshaq-anr maqngeur-eu saflar-anr ya cu huiq-eu mae laer aer sher. ต้องเลี้ยงฝ่ายวิญญาณให้โต ไม่ใช่เนื้อหนัง De, aqdir laqkhaq caer-awr uirnya ni-aq, shiqshaq-anr maqngeur-eu saflar-anr ya cu huiq-eu mae. Haeq garkawv heukawv nae aqdui yasiq nya-eu aqjeq la aernar, Aqbyaqhaq teu-aq jan-eu gar toeqmaeq mawf nga. De, Aqbyaqhaq ghaq nar, saqlar ghaq nga laer mae guiqlanq yawdzanr. De, Aqbyaqhaq nar jan-eu nuijan aqda arlawq, saqlar nar guiqlanq yawdzanr arlawq. Nar teumirnae, irtsav maqngeur nar lawq-uir nar aqjeq nga. Aqbyaqhaq hawr-eu saqlar-euq baqdanae daefle-euq mirnae, irtsav saflar-anr toeqmaeq-a. Saflar teu aqjeq nga laer aernar, jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae aqdui-euq saflar daefpov daefpar mr-euq ma. Kakhof-eu jeq za-euq mae. De, teumirnae, irtsav saflar-anr aermawf-a. De, irtsav saflar-anr aermawf-a. Tov-aer mar-iq, Haqgaqlar aqsurghaq-anr aermawf nga aernar, aqjeq-anr aermawf nga aernar, Haqgaqlar-aq, zanrdawq khofdawq-anr aermawf-a. De, nar, Irsaqmeqlar daef baebae le-euq maqnyir ghaq-eu zaq aqjeq-anr aermawf nga aernar, shiqshaq-anr aermawf-a. Tsawrhaqzaq heu nyiq pov daefle-eu tsawrhaq tiqpov yashir-awr, tiqpov daefle-eu tsawrhaq nyiq pov yashir-a laer aer-eu gaq taef-a lawq. Tiqpov daefle-eu nar, shiqshaq taef-aer daefle nar, shiqshaq yashir-eu taef-aer maqngeur, saflar yashir-a. Teumirnae tiqpov daefle nar nyiq pov yashir-a. Aerkhawf, nyiq pov daefle-eu tsawrhaq tiqpov taf-a maqya shir-a aer-eu-aq, shiqshaq jir daefle-awr guiqlanq saflar paw daefpov daefpar-eu tsawrhaq, mawrdo shiqshaq yashir khawf saflar maqya shir-a. Aqmeq. Teumirnae, Irsaqmeqlar ardov ghaq shiqshaq-anr aermawf nga. Nar, irtsav ghaq saflar paw daefle-euq gar aermawf-a arlawq. Teu ghovshaw ma laq? Teumirnae, irtsav-euq laqkhaq caer-eu jeq, saflar-euq laqkhaq caer-eu jeq yamawf nar, aqjeq-a laer, saflar-euq laqkhaq caer-eu jeq ya cu huiq-a. Shiqshaq maqngeur. Shiqshaq-eu, aerma irtsav maqngeur, Irsaqmeqlar-anr yapyaeq peuq-a. Ngaq maeqnan aer caw siq, irtsav ya cu ni Irsaqmeqlar yapyaeq peuq-a. Saflar-euq laqkhaq caer-eu jeq zanya ni, shiqshaq laqkhaq caer-eu jeq yapyaeq peuq-a. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. De teumirnae, aqduimaf-euq tiq ghaq-eu lafkhoer nyiq ghaq anr-a. Shiqshaq jir heu-aq irshaq maeqlar nga. Nar aqdui daefpov daefpar-eu teu-aq, irtsav nga. Teumirnae aqdui aqdir laqkhaq caer-awr uir nya ni-aq, haeq heugar saflar-euq laqkhaq caer-eu gar aermawf-a de. Haeq heu arcuiv yashar noeqcawq-a de. Haeq tiqkawv lof guima, Ardanqbae sanqbof deuvma 21 deuvzaq 8-anr nae tiq nyiq smr. Khoerngae, zaq khoerghaq huiqlar luf-awr, aqcoer bidar-euq mae. Irtsav aqcoer dar ngae nan, Aqbyaqhaq hawqbyawr byawrma lawr-euq mae. Khoerngae, Irjirtuv ma Haqgaqlar nae Aqbyaq-anr bawnaeq-eu zaqyo uirnir gha luf-eu gar saqlar mawr-awr, Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawr aqbur zaqkhav teughaq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo-anr taedzae-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqbur zaqkhav teughaq-euq zaqyo, ngaq-euq zaqyo Irtsav naeq-aer jeqbir tiqkawv lof-aer maqbi za. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv baqdanae yawkhav-aer noeqshaq luf-eu mae. Hae Irtsav huiqlar ngae, aqcoer dar-euq nga. De, aqcoer dar-eu teu, aqma deuq zaq-anr aqcoer bidar-eu teu zaq-anr maqgaq mirnae-a laq? Maqngeur-a. De, aqdui guiqlanq saflar paw tsawrkhav bi khavlar-awr nae, gar bi mr dzaw-eu, Miqyaer-euq gar bi mr dzaw-eu yawqha taef-aer bi nyaeftaeq-eu yawqha taef-aer bi haw-eu teu-aq, maqgaq-eu mirnae maqngeur-eu. Nawr arner zaqnanq maqpar ngeur-a, tsawrkhav khavlar-euq mae. Aqcoer taef-aer maqdawr-aer dzarzae dzaqlar-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae, aqdui aqsurghaq aqgeu tiv-ir jawr nar khoertiv-anr ya hageuf mae. De, sanqbof dzawzaq maqaer, yaerbof dzawzaq maqaer, aqgeu tiv-anr oe nar khoertiv-anr hageuf ma. Aerkhawf khoertiv-anr taef-aer jawrjawr-aer maqya jawr-a. Aqmeq. Tiq khof nyiq khof smr khof khawvlar nar, hae, aqcoer yadar, tsawrkhav ya khavlar-awr nae, yawqha-euq mawrdo yawqha yapov dzaq nya, yawqha-euq seuq yawqha nae ghoeq ghoe-aer yadzaq-eu aryamq keuvlar. Teumirnae, hae, Irtsav khawfni-euq Aqbyaqhaq hawr saqlar maqgaq-eu mirnae maqngeur-a. Aerlaw khawf, gaq-eu mirnae, yawqhar yawqha bi bosav nya mawf-eu mirnae. Teumirnae, haeq heu ngae yamq-aq, smr khof khawf-eu paq, aqkar ma deuq zaq aqcoer dar ngae armyav khof-anr dar naeq-a. Nyiq khof, nyiq khof smr khof teu kaq-anr aer-awq arlawq. Teumirnae, haeq teu ngae yamq-anr, Irjirtuv ma Haqgaqlar nae Aqbyaqhaq-anr bawnaeq-euq zaqyo khoerghaq nar aqjeq laer kur-a laer? Irshaqmeqlar laer kur-a arlawq. Irshaqmeqlar arlawq, saqlar mawr ngaq. Irshaqmeqlar heughaq Irtsav-anr khaeqnaeq gar, uirnir gha naeq gar, uidoer naeq gar arlawq. Teungae-aq, Irshaqmeqlar 16 khof, 15, 16 khof aer-awq. Nar, Irtsav ghaq nga laer mar-aer armyav khof byan jeq nya? Smr khof. Irtsav smr khof, Irshaqmeqlar ghaq 15, 16 khof. Teumirnae maqsiq saqlar mawr-euq jeq nga. Irshaqmeqlar Irtsav-anr khaeqnaeq gar, urkar kar naeq-awr ngoer nga laer uir naeq gar maqsiq, aqjeq jeq nae khaeqnaeq maqsiq. Aqdui paeq-a yaerdawq khawf nymrma khoerlof maqbi janr de. Aqmeq. Aqdui tiq ghaq tirghaq maqlav tanq maqlav nar khmq ma. Arlawq, khoergar yamawr ngae tiqjawr, saqlar nuima maqsar, nuima maqmuiq-a. Teumirnae Aqbyaqhaq jawrgar ir-aq, Haqgaqlar hawr-eu aqyawf-euq zaq irkanr nae bidov ir-awq, taedzae-awq. Aqbyaqhaq laqkhaq caer mae laf? Aqbyaqhaq laqkhaq maqcaer-a. Haeq heu mae, saflar paw cu huiq le laer nar, shiqshaq paw-eu teu yapyaeq peuq-eu arlawq. Aernar khawfni haeq gar nymr pov-aq, saflar paw ya cu huiq-eu arlawq. Irtsav-anr cu huiq nyani, Irtsav-anr Irshaqmeqlar nae maqbi cu huiq ni yakhmq-a. Haeq heu aqdui shiqshaq jir heu de, nawq-euq shiqshaq jir heu saflar-anr khaeqluf-aq, shiqshaq jir geufmawf-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar biza mawf-eu jeq dawrnaq-aer jav-awr nae guirdeuv deuv luf-a laer Gaqlaqtiv deuvma 5 lafkhoer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqdir laqkhaq caer-awr uir nyani, Nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, shiqshaq-anr maqngeur-eu saflar-anr ya cu huiq-eu mae. Shiqshaq nar aqsurghaq aermawf-a laer, Irsaqmeqlar. Nar saflar-anr nar aqsurghaq aermawf-a laer, Irtsav-anr aermawf-a arlawq. Teumirnae aermawf-aq, Irsaqmeqlar-anr maqngeur-eu Irtsav-anr ya cu huiq-a. Shiqshaq-anr maqngeur-eu saflar-anr ya cu huiq-a laer aermawf-a. Irsaqmeqlar-aq shiqshaq mae laer uqshoe aermawf-a arlawq. Irtsav-aq saflar mae de. Haeq heukawv arcuiv yawnaf tiqjeq. Aerkhawfni Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer haeq heukawv maeqnaeq-a. Haeq heukawv ghovshaw-euq taf nar, Miqyaer-euq guiqlanq, guiqlanq yawdzanr, shiqshaq hawr-eu saflar, guiqlanq yawdzanr hawr-eu zanrdawq khofdawq aqjox beugar nga laer irsanq ni mawrlar arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 16 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, nawmaf shiqshaq-euq nuikhanr-anr maqya mrcaw ni, muiq-eu saflar-euq lafkhoer can-awq. Haeq heu garkawv heukawv-anr tafler nae ya aer nar, Irsaqmeqlar-euq nuikhanr maqya geuf ni, Irtsav-euq nuikhanr geuf ni, yaerbof lafkhoer Irsaqmeqlar-aq Aqbyaqhaq hawr saflar-anr laqkhaq bi caerlar-euq mae laer aertaq-euq maqya mawr-a de. Maqnyir geuflar-euq tiqnan-anr nae garkawv jav-awr, zaq tsaevler nya laer laqkhaq caerlar par ghae jeq par caer-awr nae, caevbyov laer par caev haw-aq Irsaqmeqlar, aqma Haqgaqlar arlawq. Nar aerkhawf mqtav ghaqkhaer nae, Miqyaer mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-awr nae par ghoflar-awr nae, zaq jawrle ngae khawfni-eu arlawq. Nar haeq heu zaq huiqlar ngae tiqjawr, Irsaqmeqlar Irtsav-anr khaeq-a. Heu aqjeq mawrlar la aernar, aqdui shiqshaq jir heu de, mirtsaq-anr taf-eu shiqshaq jir heu saflar-anr khaeq-eu jeq pyeuf-a. Irnov irma, shiqshaq jir-anr aqjox ya janr la, Irsaqmeqlar-anr aqjeq ya janr la. Irtsav-anr ya cu huiq-a Aqbyaqhaq hawr-eu saflar. Yaerbof lafkhoer Miqyaer aqnyir ghaq-anr tser-euq garkawv ghawqmya kawv anr-a. Aqsur sur ghaq-anr mawrlar nya nawmaf. Gaqirnav-anr maqngeur-eu Aqbeqlav-anr Miqyaer nuikhanr shir-a ngeur mae laq? Nar, haeq heugar khawfni-euq Irsaqmeqlar maqngeur-eu Irtsav-anr, nar, Irtsav-euq zaqyo armyav ghaq jawr-aq, Ersawr ardov ghaq-anr maqngeur-eu aqsur ghaq-anr tser-aq, Yaqkov aqnyir ghaq-anr tser-aq. Khoernar Yorsaev-euq zaqyo nyiq ghaq jawrle-aq, Maqnarseq hawr-eu Erpaqlaq. Maqnarseq ghaq ardov-anr maqngeur-eu Erpaqlaq-anr guiqlanq shaqbymr bi keuv dzaeqle laer aertaq-euq. Teumirnae yaerbof lafkhoer hawngae, Miqyaer ardov ghaq-anr maqngeur-eu aqnyir ghaq-anr tser-eu hae, shiqshaq jir-anr maqngeur-eu Miqyaer aqdui-euq saflar-anr tser-eu mae. Aqmeq. Aqdui-anr nae aqjeq hageuf la aernar, shiqshaq jir-anr navmaqtser aqdui-euq saflar-anr nae dovlar-eu jeq Miqyaer hageuf-eu mae. Nar uqshoe aer-eu lof-aer Irtsav aernar uir-eu laer aermawf-eu mae arlawq. Lawq-uir arlawq. Aqcoer dar-eu khoer uqshoe aernaeq ma. Aryamq tsaqlar ngae-aq, tsawrkhav ya khavlar-eu, dzarzae ya dzaeq nya, dzaq nya lar-eu, yawqha-anr dar-eu gar yamr luiv nya lar-eu. Nar Irsaqmeqlar Irtsav-anr khaeq-eu garkawv arlawq, aqdui-euq shiqshaq jir heu, aqdui-euq saflar-anr khaeqluf-a de. Irsaqmeqlar aqjeq laer, shiqshaq pyeuf-eu mirnae yapyaeq peuq-a. Haeq nymq-mr dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Smr jeq tiqjeq-aq, shiqshaq laqkhaq caer-eu jeq yapyaeq peuq-eu mae. ต้องกล้าปล่อยความสุขแห่งเนื้อหนัง Aqbyaqhaq nuima lafkhoer-aq ghawqshaq shaq-aer ghae paq. Saqlar nae aernaeq-aq, Haqgaqlar hawr-eu aqyawf-euq zaqyo bican-awq. Heu aqjeq laer aermawf la aernar haeq heu mae. Aqdui-euq shiqshaq jir-anr yapyaeq peuq-eu, aqdui nae dzaqhaw, dawrhaw, mrhaw, sharhaw, pyeufhaw, daefhaw-eu gar coeqlar mae laq? Deuqlar mae laq? Yawawq mae laq? Maqawq-a. Zawrshaq mae, coeqlar mae, deuqlar mae. Aerkhawf haeq heu mae, yaghaqler peuq, yapyaeq peuq, yashaq-eu, Aqbyaqhaq-euq nuima ghawqshar shaq-aer ghae mae laer aer mae lawr. De, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 aer-eu, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq gaq-eu laqkhaq caer-eu hawr-eu nuisar of-eu, hae, saflar-euq laqkhaq caer-eu jeq zanya ni-aq, Heu maeqhu paw aertaq-a, shiqshaq jir-anr tafler-awr nae mr-eu jeq-anr yadeuv dzae-a, yapyav dzae-a, yabif dzae-a, yayur dzae-a, yaghaqler-a, lavsaef dzae laer aertaq. De teumirnae, haeq heugar saflar-euq laqkhaq caer-eu jeq maqza nya, shiqshaq jir paw cu huiq le laer nar, shiqshaq hawr-eu saflar tiqjeq taef-aer yatser-eu mae. Irtsav hawr-eu Irsaqmeqlar aqgeu jeq geuf le laer, aqgeu ghaq geuf le laer tiq ghaq taef-aer yatser-a, aqgeu jeq geuf le laer tiq ghaq taef-aer yatser-a. Shiqshaq jir-anr dawqpae taqle laq, maqngeur nar saflar-anr dawqpae taqle laq laer aqgeu jeq khawf tiqjeq yatser-a. Nawr aqgeu jeq tser geuf le. Ngar, ngaq-euq daefzir lafkhoer noeqtsaev taq ma. Saflar paw taf-eu jeq tser ma. Teumirnae, haeq, Irsaqmeqlar hawr-eu Irtsav jawr nga, aqjox janrnya-eu jeq la? Tiqjeq taef-aer yatser-eu. Maqngeur nar, Irtsav-anr taedzae-eu laq? Aqnyir ghaq-anr taedzae-eu laq? Saflar-anr lavsaef-eu laq? Iqnan Kalizaq ma, Kalizaq ma laer aer-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq, Irtsav-anr taedzae taq, saflar-anr taedzae taq, saflar-anr nyaefsaef taq-awr nae saflar-anr dawqpae maqtaq ni yawdaef daefluf-eu khoer-aq, Irtsav-anr lavsaef-eu tsawrhaq pyeuf-a. Hello. Haeq teu khawf garma tiq kanr nga, iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq tov-aer tsergeuf luf nga. Maqngeur nar, tiqkawv lof-aer bidaef-eu laq? Irtsav hawr-eu Irsaqmeqlar. Maqngeur nar, aqdui tiqkawv lof-aer shiqshaq jir hawr-eu saflar paw tiqkawv dini heulof-aer daef-eu laq? Maqpyeuf ler nya, maqpyeuf ler nya. Arsaq saqlar ngae-aq, Irsaqmeqlar ardov dov dzaeq-eu mirnae, aqnyir ghaq-anr khaeqnaeq-eu mirnae, aqnyir ghaq maqhuiq-ir nya. Shiqshaq jir hawr-eu saflar-anr tiqkawv dini tiqpawf taef-aer darmaev maqmaev-ir-eu laer aer-eu narhaq muiq gar dur gar nae maqngeur-a. Teu maqtsaq-a. Miqyaer-anr dawqpae yataq-a. Yawqha-anr yawqha dawqpae taq-eu maqngeur. Saflar-anr dawqpae yataq-a. Shiqshaq jir-anr dawqpae taq-eu maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, arsaq saqlar ngae-aq, shiqshaq jir teu saflar-anr khaeq-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, Irsaqmeqlar-anr lavpar-eu laq maqngeur nar, Irsaqmeqlar-anr lavpar-awr nae aerma tiqpov arcuiv parlar nar geuf laer heulof jawr-eu laq? Shiqshaq jir heu-aq maq lavpar lar nya. Saflar-anr dawqpae maqtaq nar, arlawq. Teumirnae arsaq saqlar ngae aqjeq laer, Irsaqmeqlar shiqshaq-anr pyaeq-awr yabi can-eu mae. De, haeq heulof mr-eu heu-aq, saqlar taef-aer maqngeur, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae. Arlawq, aqyuif aqtsu nuima tsaq-eu jeq taef-aer maqngeur, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-a de. Lormav deuvma 8 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Shiqshaq paw-euq garkawv-anr noeqtsov taq-eu-aq, Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqpov siq. Shiqshaq paw-euq garkawv-anr noeqtsov taq-eu Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf-eu mae. Irsaqmeqlar bidaef bijawr lawnmr-aq, aqjeq nga laer, Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer-euq dawq-anr ler-eu, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu jeq teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq-eu mae. Haeqnymr tiqkawv lof guima, Ardanqbae sanqbof deuvma 21 deuvzaq 11-anr nae tiq nyiq smr. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqyo garkawv baqdanae yawkhav-aer noeqshaq luf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqlizaq teughaq-euq baqdanae hawr-eu, nawq-euq aqbur zaqkhav-euq baqdanae nawr taqnoeq shaq. Saflar nae nawq-anr kharaer naeq-eu lof-aer, nawr aqyawf-euq tersar-anr narhaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, irtsav o nae daefle-euq deuq-anr taef-aer nawq-euq aryoeq laer yakur taef-a. Aerkhawf, ngar aqbur zaqkhav-euq zaqyo-anr khawf, tsawrjeuq tiqjeuq bipyeuf lar ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf khawf nawq-euq aryoeq mae. Aqbyaqhaq uqshawq yawnaf-aer tur-awr, kaqmur hawr-eu shaqkhov irpuq tiqsiq yur-awr, Haqgaqlar-anr bifnaeq-euq mae. Kaqmur hawr-eu irpuq bafpu-anr ciqceuq-awr, aqli ghaq khawf Haqgaqlar-anr anaeq-awr, garma-anr bidov ir-euq mae. Khoernar, Haqgaqlar irdov ghae-awr, Beqlar Sheqba-euq bawrtsanq bawrdanr lafkhoer cancan-aer shaq-euq mae. Saqlar mrlaeq haw mae de. Aqjeq mrlaeq haw-aq, aqyawf-aq, Aqbyaqhaq-euq miqzaq maqngeur-eu, dmqmaqleq laer byanq haw-aq. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Aqbyaqhaq-anr maqnyir sheuqnaeq-a. Haqgaqlar teu-aq, aqyawf-euq kuirlaf aqbur, zaqkhav aqbur law hawr nga, maqnyir bipyeuf ler-eu mrlaeq haw mae. Aerkhawf haeq heu pov nga, mrlaeq-eu gar dur gar nae mrtsaq-euq aqjeq nga laer aernar, Haqgaqlar hawr Irsaqmeqlar-anr pyaeq-awr nae bican-awq, bidov ir-awq laer aer-eu khoer-aq, aqjeq mirnae tsaq nga laer aernya la? Miqyaer khawf nuima tsaq-eu mirnae. Nar Aqbyaqhaq maqpyaeq peuq-a. Aerkhawf ni Miqyaer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq-awr, maqguv hawq ghaq. Ngar Haqgaqlar hawr Irsaqmeqlar-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Haeq iqnan tsawrjeuq jeuqma pyeuflar mae de. Irsaqmeqlar teu-aq, Irsaqmeqlar-euq tsawrjeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq navmaqtser huiqluf-a. Iqnan Irsaqleqlav tsawrhaq 15 juir ghaq, arlawq, 15 lam ghaq aerghaq jawr-eu. Nymq-mr Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, 300 juir ghaq aerghaq jawr nga jeq. Teumirnae, daefbi daef-ir mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr haw-awr nae arlawq, Aqbyaqhaq-euq baqdanae ghawqshaq gaqdaef-eu mae. Teumirnae aqdir laqkhaq caer-awr uir nyani aqjeq nga laer tiqkawv lof par aer ma. Shiqshaq laqkhaq caer-eu jeq yapyaeq peuq-eu mae. ต้องกล้าปล่อยความสุขแห่งเนื้อหนัง Teumirnae Irsaqmeqlar-aq, shiqshaq paw taf-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae yapyaeq peuq-a arlawq. Teumirnae aqdui-euq lafkhoer haeq heu mae. Irsaqmeqlar khawf anr-eu shiqshaq, Irtsav khawf anr-eu saflar, guirdeuv dovluf-a arlawq. Teumirnae aqdui aqdir laqkhaq caer-awr uir nyani-aq aqjeq nga laer, shiqshaq laqkhaq caer-eu jeq yapyaeq peuq-a. Dawqdae gha paq-aer ghae-eu maqghae, yakhawq dawrdzaw-euq yakhawq dar-eu, jirbaq dawrdzaw-euq jirbaq dar-eu, yabar yapir dzaqjaw dzaqnyawq dawryaef-eu jeq byaer-eu teu, Miqyaer-anr pov-eu, yaerbof dzaw-eu, uqduq tanqnymr dav-eu, sarkir kamq-eu, Miqyaer gar mr-eu, arlawq. Haeq teumirnae aqdui-euq lafkhoer khawf guirdeuv deuvluf-eu jeq jav. Lormav deuvma 8 deuvzaq 6 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, shiqshaq paw-euq garkawv-anr noeqtsov taq-euq tsawrhaq yashir-eu mae. Aerkhawf, saflar paw taf-eu deuq-anr noeqtsov taq nar, daef-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq za-eu mae. Aqmeq. Aqbyaqhaq-euq gharduq maqawf-a. Aerlaw hawrkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqdir laqkhaq caer-awr uirnya-eu arlawq jeq za-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, maqawf-eu khawf, aqyawf-euq zaq maqpyaeq peuq-eu khawf, aqyawf-euq zaq, aqyawf laqkhaq, shiqshaq laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu khoer, yapyaeq dzae-eu maqawf-eu khawfni pyaeq dzae-euq mirnae. Teumirnae tiqpov paraer ma de, Aqbyaqhaq nar jan-eu jeq laer aermawf-a. Saqlar nar aqjeq laer aermawf-a laer, guiqlanq yawdzanr nar, Irtsav lawr aqjeq laer, aqjeq aermawf-a laer, saflar, arlawq, saflar paw. Nar nymr pov-aq, Haqgaqlar lawr aqjeq aermawf-a laer, zanrdawq khofdawq. Nar Irsaqmeqlar lawr, shiqshaq. De, heu aqduimaf dzawgeuf par ghae nafdui dui-eu jeq anr-a. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, yawawq awq-aer ya aer nar, Aqbyaqhaq hawr-eu saflar nae daefle-euq zaq khoer-aq, Irtsav khoer-aq, saflar-anr aermawf-a. Hawr nae jir nuikhanr nuilov-anr ghoe-awr nae Haqgaqlar naeq-aer jawrle-euq zaq khoer-aq, shiqshaq paw daefle-euq gar aermawf-a. Teumirnae, de, nawq-eu daefzir aqdir laqkhaq caer-awr uir-eu jeq mawrmawf nar, Irsaqmeqlar taqciq taqcu, Haqgaqlar naeq-aer taqbanq taqcoe, Miqyaer sarjax aryamq-anr dawq nar, aqdir laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae, arlawq. Hae, Haqgaqlar-euq garkawv-anr arcuiv haw ma. Haqgaqlar-aq, aqyawf-aq maqnyir mae, arlawq, maqnyir geuflar-euq mae. Maqnyir aer-eu teu-aq, maeqnan anrlar-euq. Teumirnae, zanrdawq khofdawq heu-aq maqnyir-a de. Guiqlanq yawdzanr-aq maqhuiq-a. Guiqlanq yaw tiqghaq navnav noeq-aq, guiqlanq yawdzanr heu-aq, zanrdawq khofdawq-eu narkhan oe-aq laer noeq-a maqngeur-a. Guiqlanq yawdzanr teu-aq, zanrdawq khofdawq-eu maeqhu nae javluf-a. Aqmeq. Heu arcuiv, aerkhawf haeq heu ghovshaw nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr noeqmawr nya dzaeq-awr Miqyaer-anr jan-eu par zif dzaeqlar. Teumirnae, haeq guiqlanq yawdzanr khoerjav-eu gar zanrdawq khofdawq lanqlar gar yayan-aq de. Maqnyir lanqlar gar. Teumirnae, maqnyir haqgaq lar heughaq zaqkhav pyeuf-a. Aqbyaqhaq Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir ngae, sanqpaq Paqlawr nae-euq Saqlar-euq zaqkhav bigeuf-eu laer anaeq-eu khoer, arlawq. Teumirnae, zaqkhav-anr nae daefle-euq zaq aqjeq tsaq-a? Zaqkhav mae, arlawq. Zaqkhav-anr nae daefle-euq zaq, zaqkhav. Teumirnae, zanrdawq khofdawq uqmov daefle-eu tsawrhaq zaqkhav, arlawq. Zanrdawq khofdawq-eu zaqkhav, arlawq, shiqshaq jir-euq zaqkhav. Teumirnae, Haqgaqlar arsaq saqlar ngae bi taedzae-euq mae. Haqgaqlar tiqghaq-ir maqpar danqdzaq-ir haw-aq. Zanrdawq khofdawq heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bif-eu taef-a de. Aqcawq-euq tsawrjeuq-anr maqbif-a. Aqkaqzaq-anr maqbif naeqlaf. Yaerbof lafkhoer zanrdawq khofdawq tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, guiqlanq yawdzanr khoer Aqkaqzaq-anr keuvle-euq mae. De, haeq heu Haqgaqlar heu-aq, zanrdawq khofdawq-anr lanqlar-eu jeq-anr, dawvlanq laf-eu jeq-anr aermawf-a. Aerkhawf, aqdui jan-eu khoer-aq, Aqbyaqhaq nae jan-eu lof-aer jan ngae tiqjawr, aqdui-euq saflar daefpov daefpar za-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma. Oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar yajan-eu mae. เชื่อในเมตตาคุณของพระเจ้า De, Aqbyaqhaq khanqlanr mae, guv-eu mae. Haqgaqlar ghawqshar shar-aer nuinyir nyir saef-eu mae. Aqyawfnyaf mazaq Beqlarsheqbav-anr bawrtsanq bawrdanr cancan-aer shaqluf-eu mae laer aertaq-euq mae, arlawq. Tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Khoernar, shaqkhov irpuq-anr danq-eu ircuf dawrjir ngae, Haqgaqlar aqyawf-euq aqli arbawr bawduv tiqbawq-euq uqmov bijawr yaf-euq mae. Khoernar, Haqgaqlar kav beuv tiq beuv kaq-eu gar ir ghae-awr, aqyawf taef-aer dawrnaq-aer nuir-awr aer-eu, Ngaq-anr aqli shir-eu gar taqbi mawr naeqlaf. Khoermirnae, aqyawf dawrnaq-aer nuir-awr, tersar gurkhav-awr yawkhav-aer ngoer-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqlizaq-euq tersar-anr gaq-awr, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-eu khoertav nae Haqgaqlar-anr kur-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Haqgaqlar-or, nawq-anr aqjeq pyeuflar-euq la? Taqguv. Miqyaer aqlizaq jawr-eu garnae aqyawf-euq tersar-anr yagaq-eu mae. Haeq teumirnae, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser ni ghawqshaq gaq-awr, Haqgaqlar aqnyaf mazaq-anr gaqnaeq-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 21 deuvzaq 18-anr nae par gui ghae ma. Tur-awr aqlizaq-anr gheu tur-awr, nawq-euq aqlaf nae aqyawf-anr sanrtaeq naeq-awq. Ngar aqyawf-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Khoernar, Miqyaer nae Haqgaqlar-euq myavnuiv-anr pannaeq ngae, aqyawf landuq tiqduq jav-eu gar hawmawr-euq mae. Khoerngae, aqyawf ir-awr, shaqkhov irpuq-anr ircuf khawf danq-awr, aqlizaq-anr bidawr-euq mae. Miqyaer aqlizaq naeq-aer jawr-eu lafkhoer, aqyawf huiqlar luf-awr, bawrtsanq bawrdanr jawr nae kav beuv nya-eu tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf paqlaq-eu bawrtsanq bawrdanr jawr-awr, aqyawf-euq aqma nae aqyawf-anr Irjirtuv mirtsaq-anr jawr-eu aqbur tiq ghaq-anr bisheuq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq gar hawsher. Arlawq, hae iqnan mirtsaqzaq Irjirtuv ma Haqgaqlar lof-aer dur mae. Bawrtsanq bawrdanr cancan-aer ghawqshar shaq-aer, garbanq banq-ir taq-awr, ircuf dawrjir-awr, ircuf maqpov mawrnya-ir guicoer ni kovkav ni, ngaq-euq zaqyo shirgar maqmawr mawf nya laer gurgur-aer tsawrngoer ngoer-eu ghawqshar shaq-aer mir-a. Yashir nga iqnan. Iqnan mirtsaqzaq heulof jawrluf-aq de. Nawr heulof jawrluf le laq? Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Miqyaer Haqgaqlar lof-aer ghawqshaq-aer daefluf-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer oedov-awr nae ngaeqcawq le-awr nae, arlawq, aqyawf-anr ngaeqcawq le-awr nae ghawqshaq gaqnaeq-eu mae. Aergar nae dzawgeuf-eu tiqjeq aqjeq nga laer tiq nyiq smr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar yajan-eu mae. เชื่อในพระเมตตาคุณของพระเจ้า Miqyaer Haqgaqlar-anr yawbae aqyawf Irsaqmeqlar maqciq-eu lafkhoer siq khoer tiqpov caev-euq mae. Khoerngae caev ngae khawf Miqyaer aernaeq-eu mae. Zaq heughaq baw-awr nae tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma. Heupov khawf tiqpov par aernaeq-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae aqyawf myavnuiv pannaeq-awr nae lanqduq jav gar bimawr-awr nae ircuf khawf-awr nae bidawr nae maqya shir-aq, maqya shir-aq, arsaq saqlar ngae-aq, tsawrjeuq jeuq ma pyeuflar mae. Iqnan ngar guiqlanq sharnaeq nya. Nawq-euq myavnuiv Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqhaw mawr nyani, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu lanqduq-anr maqhaw mawr nyani, jawrluf le la? Miqyaer nawq-euq myavnuiv panmaeq naeq mawf mae. Pan-awr nae Miqyaer nawq-anr guiqlanq bikeuv mawf mae. Aqmeq. De teumirnae aqjeq maqya ngaer la aernar haeq heu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq laer yajan-eu heu. De, haeq Haqgaqlar aqjeq laer bi taedzaeq, yarsaq-anr can can-aer shaqluf-eu mae. Ircuf dawrjir-awr nae ircuf maeqsaef luf-eu mae, yashir nga laer noeq-eu mae. Khoermirnae Miqyaer-anr tanqshar-eu mae. Gurgur-aer tersar yawkhav-aer laer aertaq. Khoerngae tiqjawr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq-eu mae. Khoergar aertaq, Haqgaqlar gur gar nae aqlizaq-euq tersar yagaq-awr nae aer laer taq. Aqlizaq ghaq jir aqyawf Aqbyaqhaq-anr ya hawmawr nae Miqyaer-anr tanqshar-euq ngeur dur arlawq. Iqnan de, Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq, Iqsaqlamq deuq Miqyaer jawr paw ghawqmyani ghoflar luf-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar luf-eu tsawrhaq jawr-a arlawq. Aqjeq mirnae aernar, nuijan aryoeq teu-aq, aerma maqmuiq-eu aryoeq khawf anr-ir taq-euq aerkhawf, muiq-eu aryoeq, Yeqsur Kali-anr jan-eu aryoeq khawf maqbyov tsaev-a. Miqyaer parbi myaqlar-awr nae Miqyaer jawr paw ghoflar gar jan ma, noeqtmq ma. Aqmeq. De teumirnae haeq Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae de. Miqyaer nawr aqgeu tu jawr nae-euq guicor ni, kovkav ni, ghawqshar shar ghae nya. Aqcawq maqhaw nanr-a, aqcawq nodzae-a, aqcawq maqnoeq poeq naeqlaf-a, aqcawq ja bu ja doer naeqlaf-a laer noeq nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae laer taqngae. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 45-anr tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, Miqyaer tsawrmuiq-eu gharduq khawf, tsawrdoer-euq gharduq khawf, nanrma bidov lar-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, uqyaer bi yaerle-eu mae. Arlawq, aer teumirnae Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mr arsaq saq-eu gar uir ma, aqdir laqkhaq caer-awr uir nyani, ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer hawr-eu aqcawq-anr ya cawq ghoer nya-eu mae laer sher. ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าและผู้อื่น Miqyaer hawr-eu aqcawq-anr ya cawq ghoer nya-eu mae laer tiqpov siq. Ardanqbae sanqbof deuvma 21 deuvzaq 22-anr nae arsaq saq-ir gar keuvni-aq, Aqbyaqhaq jawrgar Aqbirmaqlaev oe-aq, Aqbirmaqlaev yawbae Aqbyaqhaq nae jaqmyawf myawf-ir maeq lawr. Aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq dmrma le laer aer-awr nae, Aqbirmaqlaev-euq mirkhanq-anr aqma deuq zaq maqjawr le nyani shaq-ir-aq. Aerkhawf, Miqyaer, sanqpaq Aqbirmaqlaev nae saqlar-anr maqbi toeqciv ni bibuq-ir-aq. Teumirnae, heupov Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr nae, ngaq-anr sarjax dzaq naeqlaf. Ngaq-euq tsawrhaq-anr maqkhaeq maqkhav yawmuiq paq-aer daef taf jawr taf ma laer sarjax dzaq naeqlaf laer aernar, Aqbyaqhaq khawf sarjax dzaq naeq-euq mae. Teumirnae, tiqdawq aer-aq, sanqpaq Aqbirmaqlaev, Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf-awr, nawq-anr bibaw biza le-awr, bijeuq bi ov le-awr, bimyaq bibae lar-awr, bimuiq bisanr larluf-eu nga laer hawmawr-euq ma. Miqyaer jawrluf-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer bibaw biza le-euq mae. Aqmeq. Armar laf bafdir nae aer sher. Ngar jan ma. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Teumirnae, ngaq-euq daefzir bawle zale-awr, jeuqle ovle-awr, myaqlar baelar-awr, muiqlar sanrlar ma. Yeqsur tsawrmyanr mawr. Aqmeq. Hae, Aqbyaqhaq-euq daefzir khoertav Miqyaer-euq guiqlanq bikeuv-awr nae arlawq. Aqbyaqhaq tiqpov navnav Miqyaer-euq dawq maqngeur gar aqyawf-euq nuikhanr geuf-awr nae mr-euq mae. Aerlaw hawrkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer naeq-aer khawf cawq ghoe lar-awr, aqcawq naeq-aer khawf cawq ghoe nya lar-euq mae. Haer heu mae. Nawr aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq za-awr, uir uir-aer laqkhaq caer caer daef mawf nar, Miqyaer naeq-aer khawf ya cawq ghoe-awr, aqcawq naeq-aer khawf ya cawq ghoe nya. Aqmeq. Lurkaf deuvma 2 deuvzaq 52 Sanqpaq Yeqsur yawzaq-anr ngae huiqlar-eu garkawv tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Yeqsur-aq, zaqsiq tsawrganr hawr-eu mawrdo huiqlar-awr, Miqyaer khawf, tsawrhaqzaq khawf aqyawf-anr ghoer mr-eu mae. Arlawq, mawrdo huiqlar nae-aer zaqsiq tsawrganr noeqnya sawr nya lar. Tiq, mawrdo paw. Nyiq, zaqsiq tsawrganr paw. Smr, Miqyaer khawf ghoer mr-awr, oe, tsawrhaq khawf ghoer mr-eu mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr Miqyaer ghoer mr-eu la aernar, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-anr ghoer mr-eu mirnae-awr, aqcawq aqjeq mirnae aqyawf-anr ghoer mr la aernar, aqyawf aqcawq-anr ghoer-eu mirnae lawr. Aqmeq. De teumirnae nawr laqkhaq caer caer yawdaef daef mawf nar haeq heu mae. Miqyaer naeq-aer ya cawq ghoe-awr, aqcawq naeq-aer khawf ya cawq ghoe-eu. Miqyaer naeq-aer cawq ghoe-eu taef teu, arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu mae. Aqbyaqhaq Miqyaer naeq-aer cawq ghoe taq-euq mirnae, arlawq, aqyawf mr-eu shar-eu jeq bawle zale jeuqle ovle myaqlar baerlar muiqlar sanrlar duidui gar, sanqpaq Aqbirmaqlaev hawmawr nae guv-eu mae. Aerkhawf jaqmyawf taqmyawf naeqlaf laer, sarjax kaqma laer. Teumirnae haeq aqcawq hawmawr-euq mae, Miqyaer guiqlanq keuv gar, arlawq, sanqpaq Aqbirmaqlaev hawmawr nar, yawbae jaqmyawf bimyawf-eu mirnae nymrpov-aq taqmyawf naeqlaf, taqkhaeq naeqlaf, yarkhaq dar-eu jeq taqbi keuvle naeqlaf laer, kamq naeqlaf laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu gar, sanqpaq Aqbirmaqlaev khawf Miqyaer-anr guvlar-euq mae. พระบัญญัติข้อใหญ่ huiq-eu zanrdawq aer sher. Huiq-eu zanrdawq khofdawq. Huiq-eu zanrdawq khofdawq nar gaq-eu laer tiqdawq taef-a. Ardanq bae-aq Miqyaer-anr gaq-eu. Nyiq dawq tiqdawq-aq, aqsur-anr gaq-eu tsaq. Aqcawq-anr gaq-eu maqngeur-a de. Yawqhar yawqha gaq-eu. Yawqhar yawqha gaq-eu aer-eu-aq, shiqshaq-anr gaq-eu gar aer maqngeur-a. Saflar cu huiq-awr, yawqha-euq daefzir Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daef-eu gar aermawf le de. Lar mya laq? Yawqha-anr maqgaq gar aqcawq-anr maqgaq nya aer sher. Yawqha-anr yawqha gaq-eu khoer-aq, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-awr nae khoerngae tiqjawr, hae, aqcawq-anr gaqnya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, Miqyaer naeq-aer cawq ghoe-awr nae, aqcawq naeq-aer cawq ghoe-eu teu-aq, aqgeu gar nae siqlar la aernar, nawr yawqhar yawqha cawq ghoe luf ma laq? Nawr yawqhar yawqha gaqluf ma laq? Yawqhar yawqha nuikhanr shirluf ma laq? Teumirnae, hae, aqdir laqkhaq caer-awr uirnya ni-aq, aqjeq laer tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer hawr-eu aqcawq-anr ya cawq ghoe nya-eu mae. Arlawq, hae tiqkawv lof tur-awr nae, arlawq, tiqkawv lof tur-awr nae de, Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-eu mae. พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ laer aer gar nae dzawgeuf-eu jeq, ardanq bae-eu jeq aqjeq laer, aryamq saqlar ngae Miqyaer sarjax mrbyan-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shiqshaq maqngeur-eu saflar-anr ya cu huiq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, shiqshaq laqkhaq caer-eu jeq yapyaeq peuq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar yajan-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer hawr-eu aqcawq-anr ya cawq ghoe nya-eu mae. Nymq-mr myavnuiv nuiv taeq-aer uqduq tanqmof-awr nae guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-eu, nawr-aq laqkhaq caer-eu Miqyaer mae laer, yaerbof yaerdawq ngaq ha-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Jaceuq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 11 lafkhoer aer-eu, nawq-euq maeqshi-aq laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, nawq armar paw-aq lurgha maqmaqbyav zarzir lurgha caer gha-eu jeq byan-eu mae laer aer-eu. Or, Aqda-or, haeq heugar jawr-eu maqngeur nar heugar hawluf-eu tiqghaq na daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq maqya mawr maqya puqluf, laqkhaq maqcaer luf-eu, ghawqshaq ghaeluf, nuinyir nyir luf-eu, nuima maqsar-eu, nuima cawv luf-eu, khanqlanr luf-eu, guvluf-eu jeq-anr yapuq yamawr nar, saqlar lof-aer bi aer nya lar lawq. Miqyaer ngaq-anr lavuir naeqlaf-euq mae. Shiqshaq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, saflar-anr dawqpae taq-awr. Or, Aqda-or, or, Aqda-or, nawq-anr tanqshar ma. Nawq-euq tsawrhaq-anr Nawr lavuir naeqlaf-awq. Nawq-euq tsawrhaq-anr laqkhaq lavcaer naeqlaf-awq. Nawq-euq tsawrhaq laqkhaq bi caer lar-awq. Or Aqda-or, aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf ghaq aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr nae, nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awq. Haeqnymr toeqciv naeq-awq. Or Aqda-or, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer sarjax mrbyan mae laer laqkhaq caer lar-awq. Shiqshaq maqngeur-eu saflar ya cu huiq-eu nga laer siqduq-awr, shiqshaq laqkhaq caer-eu jeq pyaeqpeuq-awr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar zifdan ni jan-awr, or Miqyaer-eu nawr hawr-eu yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr cawqghoer nya-eu lafkhoer, uinya-eu tsawrhaq laqkhaq caer-eu tsawrhaq bipyeuf lar. Or nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae, nawr haqgaq lar ghawqshaq gaq-awr nae aqyawf myavnuiv pannaeq-awr nae lanqduq bimawr-euq lof-aer Aqda-or, nawq-euq tsawrhaq deuq-euq myavnuiv pannaeq-awq. Saflar paw myavnuiv pannaeq-awr nae, nawq nae laeqhmq taq-eu nawq-euq guiqlanq-anr bi hawmawr nya lawq. Or nawq-euq guiqlanq-anr bi hawmawr nya lawq. Nawq-euq guiqlanq biza lawq Aqda-or, nawq-anr tanqshar ma. Aqyawf ghaq-anr aqyawf bibaw biza le-awq. Bimyaq bibae lar-awq. Bimuiq bisanr lar-awq. Bijeuq bi urle-awq. Or bimyaq bibae lar-awq. Bibaw biza le-awq. Bijeuq bi urle-awq. Bimuiq bisanr lar-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv naeq-awr, aqgeu dzerdzaq-anr teq-awr nymr-awr laqkhaq maqcaer-eu nar, khoer dzerdzaq-anr nae nawq-euq guiqlanq bi hawmawr, nawq-euq guiqlanq biza-awr nae, nawq-euq guiqlanq bikeuv-awr nae, laqkhaq bi caer lar nya lawq. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer yawdaef daef nyani, nawq-euq guiqlanq bikeuv lawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.